Personal di Serlimar no a haña un salario djabièrnè último i mirando e tardansa di pago di tres dia a opta pa mustra nan malkontento na e landfill di Parkietenbos. Sindikato sta ku ta representá un grupo di e trahadornan aki ta kalifiká e akshon aki komo konsekuensia di negligensia di gobièrnu. Ku e huma di dump na Parkietenbos komo fondo, representante di minister Mike de Meza a splika e motibu di e akshon djabièrnè meinta di trahadónan di Serlimar. Esaki tin di haber ku e plaka ku nan no a risibí riba nan kuenta ainda di nan salario. Di parti gobièrnu a hasi tur esfuerso pa intermediá den esaki i tin bon notisia ku pa djesunor awor aki si ta bon e plaka mester pasa i tur hende lo keda kontentu. Sindikato sta representando un grupo di trahadó di Serlimar a konfirmá e motibonan di e akshon i mas preokupashon ku a pone e trahadónan na dump pone trabou abou. Normalmente pa dia 21 kaba nan plaka ta pasa 21, 22, pero awor 23 kaba nan plaka no a pasa riba e kuenta. Esei ta un di e motibonan. E otro motibo ta ku e kòmpiuternan ku mester tin aki dentro, ku mester ta den kondishonnan optimal, no ta trahando pa un siman kaba. Esei ta impliká ku ora bo ta haña e trùknan grandi, foral esunnan di Ecotec ku ta bin Pone nan desperdicionan aki den nan, nan no por cobra nan manera debe ser. Esei obviamente, pa falta di recurso, ta traduci den perdida di ganashi p'e compania. Entretanto awe meinta mes ta a topa cu gerencia di Serlimar pa acorda un solucion p'e problema. Chega na un acuerdo cu esnan cu ta cobra via CMB lo cobra nan placa si ta bon awor aki nan nan placa mester ta riba nan cuenta bancario caba y esnan cu no tin CMB como banco lo cobra via e nan lo cobra via di un check na CMB tambe pero via di un check anto esaki tin cu sosode prome cu awe tardi dos or. Loke si e trahadornan a concorda ta cu tanten cu tur hende no ta sigur cu nan ta cobra nan placa, e accion lo continua. Aunke palabra cu e trahadornan lo haña nan salario awe mes ainda e no a stroba nan sigui pidi atencion pa nan problema. Sta a apoyá e pensamentu di tur trahadó di Serlimar, pero e dirigente sindikal ta rekonosé ku e akshon ta krea un situashon inkómodo asta pa e siudadano. E hendenan ta yega haya e lugá será, nan ta bai tira nan desperdisionan otro kaminda. Por ta 80% no ta hasié, pero por ta 20% sí ta bai hasié, anto esei ta di lamentá. Anto esaki ta puro pa motibu di negligensia di gobernantenan ku mi ta bisa ku si nan ta hasi e kos aki, Met opzet, a propósito, anto nos ta bisa nan ta completamente fout bezig. E ta tilda gobierno di a laga e situacion bay fo'i man y lo kier papia cu e minister encarga riba e futuro di Serlimar. Carbon cu Serlimar ta recoge desperdicio na mayoria di e casnan na Aruba y bo tin mayoria di e trucknan tambe cu ta bin pone nan desperdicionan akinan tambe tur cos ta pega awe pa via di situacion cu no mester ta asina. Nos sa cu gerencia di Serlimar a trece hopi di e problemanan aki na oido di nos gobernantenan, pero lamentablemente e oido cu mester a wordo teni cuenta cune, nan no a duna oido necesario y debidamente na e situacion aki nan. Finalmente e dirigente sindical y e funcionario di gobierno a mustra nan comprension mutuo pa e situacion y e atencion cu e ta merece. Semper nos ta purba di keda riba un nivel profesional cu otro. Mi a cabi papia cu e señor Diego, e representante di e trahadornan. El a cabi confirma mi tambe cu e tambe haña e confirmacion cu e proceso ta canando bon. E placa ta na caminda pa ta riba e cuenta y mi ta kere despues di esey tur hende ta reanuda trabou bek normal y ban spera cu esaki no pasa bek den futuro un bia mas. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Obviamente como protesta sende e dump na candela pero e dirigente sindical di sta no tabatin ningun idea di ken ta responsabel. E ta di acuerdo si y ta reconoce consecuencianan eventual di e huma aki.